Ils 14 d'avuost sontga Alfred e sia mumma Hilaria marteras. Gia avon treis dis ha igl uestgiu da Cuera teniu la fiasta da sontga Alfra. Per buca schar muncar la veta ed il marteri da sogn Tiburzi e Susanna che crodan sil medem di, ei questa legenda vegnida refiersa sils 14 d'uost. Alfra ei naschida a Cipra e ditg stada pagauna, sesurdada als puccaus ed als vezis. Per in temps eis ella ida cun sia mumma Hilaria e Germania e viviu leu ad Augsburg sco pitauna publica. Per fugir la crudeivla persecuziun da Diocletian ei il sogn uestg Narcissus da Gerona era serendius cun siu diacon Felici ad Augsburg. Senza saver zatgei han els priu quatier en casa da Alfra. Lezza ha retschiert ils dus umens cun tutta curtesia, manegiond che quels dus seigien vegni cheu per commetter puccau. Vesend co quels dus umens fagevan avon che prender la tschavera oraziun, eis ella sesmarvegliada e voliu saver tgi ch'els seigien. Narcissus di ch'el seigi uestg dils cristians ed ins duei avon magliar adina seregurdar da Diu e dumandar sia divina benedicziun. Cun tadlar il sogn uestg vegn Alvra ligiada dalla grazia divina e muentada da midar veta. Ella sefiera giu avon ils peis dil sogn uestg e confessa ch'ella seigi ina gronda pucconta. Sogn Narcissus gida el en pei e metta avon la buontad e la misericordia dil sulet ver Diu. El cusseglia da midar veta e retscheiver la cardientscha da Cristus. Alfra, da quai cuntenza e fetg consolada, va tier sia mumma Hilaria e raquinta tgei ch'ella veva udiu da quei uestg dils cristians. L'auter di va la mumma sezza a tadlar Narcissus. Il sogn uestg metta cun tutta migeivladad avon la verdad ed ils misteris dalla cardientscha catolica, aschia che Hilaria, sia feglia Alfra cun las treis survientas han giu il desideri da daventar cristianas. Per dar a quellas convertidas ina buna caschun da survir a Diu ed esser bein guvernai, mida sogn Narcissus la casa da Hilaria en in oratori. Dionisius, in aug d'Alfra, ei vegnius en quella consecraus augsegner ed uestg. Suenter che tut ei stau bein ordinau, tuorna il sogn uestg cun siu diacon en Spagna. Leu ein omisdus vegni martirisai. La pleiv da Tujetsch fageva pli baul sil di dad oz firau en memoria da quei diacon sogn Felici. La persecuziun entras Diocletian carscheva di per di e daventava era pli crudeivla. Alfred vegn tgisada ch'ella seigi cristiana e sto cumprer avon il prefect Caius da Augsburg. Cun tuts rampins emprova quel da volver la penitenta puspei anavos tier la religiun pagauna. Mo la sontga confessa Jesus Cristus per ver Diu e semuossa prompta da suffierer tuttas torturas per saver urbir ora perdunament per ses puccaus. Vesend Caius ch'ei fuva da far nuot cun Alfra, ha el dau la sentenzia da barschar ella viva. Ils hentgers meinan la confessura da Cristus vi sin la insla dil flum Lech. Leu ligian ils sbiers ella vid in pal e dattan fiug la lenna sut ella. La sontga martera aulza il cor tier Diu ed unfrescha las dolurs a Jesus Cristus per sacrifeci en satisfacziun da ses puccaus. Duront ch'ella ludava la misericordia divina, ei si'olma sgulada tier la cruna dil marteri e quei entuorn ils tschun d'uost digl onn 304. La notg navighescha la mumma cun las treis survientas ed in augsegner vi sin la insla. Els prendan il tgierp da sontga Alfra aunc bials e buca tuccaus dil fiug e setiaran el duas uras lunsch naven da Augsburg. Cuort suenter lai il tiran barschar Hilaria el e las treis dunnas convertidas en ina casa. Oz ei il sarcofag tschentaus en la baselgia sutterrana dalla basilica da sogn Ulric ad Augsburg.